500 per taung, perjalanan biasa, 500 per taung. Langit kedua ke langit ketiga 500 sitaung, berarti 1000 ni. Kemudian ke langit ketiga 500, berarti 1500. Ke langit keempat 1500, berarti 2000 ni. Kelima 2500, keenam 3000, berarti sampai ke langit ketujuh 3500 tahun baru sampai. Perjalanan biasa. 3500 taung nappa narapi langi pitu susungnge. Tapi mammeraje Nabitta onna'e, de' makkeda sipolo wenni, cinampe' kananomi. Boleh jadi hanya 1 menit atau boleh jadi setengah menit. Kenapa demikian? Karena itu adalah perjalanan rohani. Lalu, dari langit ketujuh ke Sidratil Muntaha, ternyata iyaro Sidratil Muntaha koro gangkanna Jibril nantara Nabitta. Tapi bukan sampai di situ, menre' mupa yase'. Menre' mupa yase'. Makkedai Jibril, "E Muhammad, enre'no iko sita Puammu, enre'no siruntu' Puammu." Nasaba' de'na langnga ising Puang Allah Ta'ala menre'. Sehingga ko menre'ka iya, hancuru'ka Muhammad, hancuru'ka ko menre'ka. Lalu menengngengngi nalattokka isi Puang Allah Ta'ala. Naisingkang Puang Allah Ta'ala menre'. Maka dengan kecepatan yang saya miliki, butuh waktu 70.000 tahun baru bisa sampai. Bayangkan, Ibu, iro malaikat Jibril pole ku langi pitu susungnge, Sidratil Muntaha, no ku lebo'na tanae melalui tujuh langit, paling-paling butuh waktu 1 menit. Begitu cepatnya Jibril. Tapi iya ko loi menre' ku napole Nabitta mammeraje, butuh waktu 70.000 tahun baru sampai. Aga gurukkue? Aga gurukkue? Gurukkue iritani betapa luasnya alam semesta ini. Betapa tingginya dan luasnya alam semesta ini. Iulangi pengeng nasaba saya yakin biasa tengkalinga ipahang. Engka tu hadis Nabi tarampe makkeda, yase'na langi pitu susungnge engka riaseng kursi, kursinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yase'na kursinna Puang Allah Ta'ala engka riaseng samudra. Kemudian ro samudra ku yase'na udara monro, yase'na angingnge. Di atas angin. Jadi uwai rekeng uwai, tasi makaloang, tapi berada di atas air, berada di atas angin, berada di atas angin. Kemudian di atas samudra ada kursi Allah, astagfirullah, ada arase'na Puang Allah Ta'ala. Jadi, wa arsyu fauqal ma, i arase'na Puang Allah Ta'ala yase'na uwaie. Lalu aga naseng Nabitta? Aga naseng Nabitta? Nakkeda Nabitta, menengngengngi iye lino, itaro ki yase'na kursinna Puang Allah Ta'ala, itaro ki yase' kursinna, padami laona bessi-bessie yaddemperengnge ku yase'na padang pasir yang sangat luas. Lino iye, itaro ki yase'na kursinna Puang Allah, padami cicci-cicci, padami iye laona iye. Itaro ki yase'na padang pasire. Begitu besarnya kursinna Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedasi Nabitta, menengngengngi ro kursinna Puang Allah Ta'ala, itaro ku yase'na arase'e, maka pada tommi laona bessi-bessi bangsana iye yaddemperengnge ku yase'na padang pasir yang sangat luas. Begitu besarnya arsy-Na Puang Allah Ta'ala. Dan memang akidah, ya, akidah, makhluk Allah yang paling besar adalah arase'na Puang Allah Ta'ala. Iyatu sehingga mega tu doa-doa, mega tu sikkiri-sikkiri narampe ars. Misalnya, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta wa anta rabbul arsyil azim." Eh Puang, idi Puakku, de'gaga Puang isompa kecuali idi. Idi Puangnya ars, mega ladde, mega ladde. La ilaha illallah azim walil la ilaha illa rabbul arsyil azim. Mega sikkiri narampe arase'na Puang Allah Ta'ala. Serek, magi na mega sikkiri narampe arase'na Puang Allah Ta'ala. Nabitta melo'ki naparingngerangi makkeda engka tu yaseng ars, dan itulah makhluk Allah yang paling tinggi. Iyanaro napole Nabitta mammiraja. Alhasil, iyatona tu biasa ka makkutana, iyako massempajangngi tauwe, rukun pertamana sempajangnge takbir, ibaca makkeda Allahu Akbar. Utanaini seddie to makkeda, misseng maga bettuanna Allahu Akbar? Aga bettuanna Allahu Akbar? Nappebali makkeda, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Makkedaka, itu Allah Maha Besar bahasa Indonesiana mi, tennia bahasa Indonesiana okko tana bettuanna. Jaji aga, Allah Maha Besar, Puang Allah Ta'ala masauraja, maka bahasa Ogi'na mi atu. Bettuanna yakkutanang. Na aga bettuanna? Sebenarnya bettuanna yakupahang di onna do pole namiraja Nabitta. Begitu besarnya alam semesta ini, sehingga lesu Nabitta sempajang, pabbukkana sempajangnge, takbiratul ihram, iyatu Allahu Akbar. Iyatu Allahu Akbar, Allah Maha Besar bahasa Indonesiana, Puang Allah Ta'ala masaro loppo bahasa Ogi'na, tapi bettuanna pahairo, ipahami betapa besarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arsy-Nya begitu besar, tentu Allah lebih besar daripada semuanya. Lalu, tamani hikmah. Biasa to engka to ragu. Iyako nangkalingai paccaramae makkeda, nigi-nigi tau jagai sempajang sunna rawatibna 10 rakaat, engka to makkeda 12 rakaat, maka yebburengngi matu istana ri lalenna suruga. Pakkutanana, nalabuaga suruga, ega atahe melo yebbureng istana ye? Oh, yako de'ni rissai ronna napole mammeraja Nabitta, memang muncul pertanyaan seperti itu. Nasaba linomi bawang risseng. Makkeda ero lino nallagai negara. Magi nallagai negara? Saba macikke'mi. Sehingga makkeda nebbureng istana nalamuaga. Tapi iyako ipahangi ronna makkeda betapa besarnya alam semesta ini. Engka matu riaseng Jannatul Firdaus. Suruga Firdaus, atapnya adalah ars. Icuritani onnae sebagai bayangan bahwa menengngengngi lino itaroi ki ase'na kursinna Puang Allah Ta'ala, padami bessi-bessie ku tengngana padang pasir'e. Kursinna Puang Allah Ta'ala itaroi ase'na ars, pada tommi bessi-bessie ku ase'na padang pasir'e. Kemudian itulah nanti akan menjadi atapnya Jannatul Firdaus. Maka betapa besarnya surga itu. Maka iyanahe riaseng teppe. Bettuanna ateppe ribawanni, nasaba Puang Allah Ta'ala majjanciangngi, aja pikkiriki nalamua. Pasti naulle Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pugengkai. Puang Allah Ta'ala pasti naulle pugengkai yang ke pura najjanciang. Hadirin dan hadirat, lesuni pengeng makkada iyaro Isra Mi'raj e rihlatul ruhaniyah, perjalanan roh. Makanya begitu cepat, liwe lessinna. Nasaba memang roh itu punya kecepatan 50 kali daripada kecepatan cahaya. Selanjutnya, Isra Mi'raj adalah kasyful ghiyabat, menyingkap perkara-perkara gaib. Aga yaseng perkara-perkara gaib? Perkara-perkara gaib, perkara-perkara mallinrungnge. Iyaro peristiwa Isra Mi'raj e, melo'i nabukka Puang Allah Ta'ala perkara-perkara yang gaib. Ilalenna ilmu akidae, pakkuli sipengeng, tellu pembahasan pokok. Pertama, tentang Puang Allah Ta'ala. Makanya itu anre gurutta, iyako melo ko missengngi Puangmu, agguru ilmu akidae. Taib. Yang kedua, ilalenna ilmu akidae ibahas tentang nubuwah, kenabian. Bettuanna iyako melo ko missengngi nabitta, agguru tu akidae. Lalu, ilalenna ilmu akidae ibahas riasengnge asma'iyat wal ghaibiyat. Perkara-perkara yang didengar dan yang perkara-perkara gaib. Ilmu akidah, teppe' rekeng, teppe' ilmu akidah. Engka perkara-perkara gaib. Bettuanna, misal engka malaika, engka alam barzah, engka kuburan, kemudian engka matu yaseng neraka, kemudian engka yaseng sirat, engka riaseng padang mahsyar. Itu kan perkara gaib. Nah, mappammula nabi pertama, narapi Nabi Isa, iyaro perkara-perkara gaib e, as-sam'iyat maneng asenna. Aga aseng sam'iyat? Anu yangkalinga manemmi. Anu yangkalinga manemmi. Tapi nabitta sebagai nabi paccappureng, iyaro Puang Allah Ta'ala nasaba nabi paccappurenni, menganggap tidak cukup hanya as-sam'iyat. Melo penre'i mancaji al-mar'iyat. Aga aseng al-mar'iyat? Perkara-perkara yang dilihat. Bisa dipahami? Jadi, iyaro nabi-nabi maddioloe naturungeng manemmi wahyu. Nabi Musa mabbicarami Puang Allah Ta'ala. Ipudammi makkeda engka tu neraka, engka suruga. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipammerajei nasaba magai, melo'i ipitang maneng persoalan-persoalan yang gaib. De' makkeda melo bai parengkalingang, melo mettoi ipitang. Iyatu sehingga wettunna mammeraje nita alam barzah. Wettunna siruntu para nabi-nabi, roh-roh para nabi itu alam barzah. Alam kubur, alam barzah. Kemudian ipitangi suruga. Ipitangi neraka. Jaji, iyako engka makkutana makkeda, maje nengka suruga, engka neraka, iga pura mitai, puda bawani makkeda Nabitta. Iyanaro disseng Puang Allah Ta'ala makkeda, pasti engka matu makkutana makkeda iga pura mitai. Jawabanna, Nabitta pura mitai. Wettunni pammeraji, melo metti pita maneng. Cuma yang menjadi pertanyaan dan perbedaan pendapat ulama adalah nita toga Puang Allah Ta'ala. Nah, iyaro terjadi. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala termasuk persoalan gaib. Iyako suruga neraka sepakat panrita nita metto. Mata kepalana, pako mata ulunna mitai. Yang keman pertanyaan, nita toga Puang Allah Ta'ala. Dua pendapat. Pendapat yang mengikuti pendapat dari riwayat Aisyah, kemudian Ibnu Mas'ud mengatakan de' naitai. Tapi yang mengikuti pendapatnya Ibnu Abbas, kemudian banyak diperpegangi oleh para ulama-ulama sufi, mengatakan makkeda, namu Puang Allah Ta'ala nita to. Aga dasarna? Dasarnya adalah makkedai, iyaro Nabi Musa purai nellau melo mita Puangnge. Nabi Musa, ya, Nabi Musa. Nasaba iyaro Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima. Iyaro Nabi Musa biasani mabbicara sibawa Puangnge, mabbicara langsung. Pokok tanya jawab sibawa Puangnge, bicara langsung. Tapi de' nitai. Na iyaro Nabi Musa melo mitai. Narampi tana Quran makkeda, "Rabbi arini anzur ilaik." E Puang, tapatalle aleta, meloka mitaki. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Lan tarani." De' mulle mitaka Musa, de' mulle. Nekia ko lo laddekko pole mitaka. "Walakin unzur ilal jabal." Akkitano ko lo bulu'e. "Fanistaqarra makanahu fasaufa tarani." Iyako makkitako lo bulu'e, natette'mi ko onronna ri bulu'e, maka muitaka tu. "Fasaufa tarani," maka segera kau melihatku. Apa yang terjadi? "Falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa." Tapi wettunna natalle, natafsirkan anre gurutta koro, talle cahayana Puang Allah Ta'ala, Nabitta natafsirkan riwayat maka talle cahayana Puang Allah Ta'ala. Nappa napakku jarinna, berarti cedde kenanomi. Mananjakka tallei cedde kananu cahayana Puang Allah Ta'ala, maka napancaji ro bulu'e pecah, hancur ero bulu'e berkeping-keping seperti pasir. Wa kharra Musa sa'iqa, lalu Nabi Musa pun menjadi pingsan, tersungkur dan pingsan. Falamma afaqa faqala subhanaka inni tubtu ilaik. Wettunna namenge, wettunna namenge makkedani Nabi Musa, subhanaka, masero paccingi Puang, de' tongo ulle mitaki. Tubtu ilaika, maka saya bertobat kepadamu, wa ana awwalul mu'minin, dan akulah yang pertama beriman. Tentu engka makkutana, makkeda aga yaseng, magi nakkeda Nabi Musa makkeda, dan saya yang pertama beriman, de'ga nateppe Nabi Adam, de'ga nateppe Nabi Nuh? Jawabannya adalah, laittui teppe'e. Jadi teppe'e laittui. Boleh jadi yang kena maksud Nabi Musa adalah saya yang pertama beriman, yang dimaksud di situ adalah hakikatul iman. Nasaba iya ko makkeda saya yang pertama beriman, berarti kan mateppe tomma Nabi Nuh. Nabi-nabi sebelum mateppe maneng ma. Berarti yang kena maksud Nabi Musa kue, saya yang pertama beriman, bettuanna hakikat iman. Bukan hanya teppe biasa, hakikat iman. Tapi lesuni pengeng. Makkeda anre gurutta, iyaro naseng Nabi Musa melo mite Puangnge. Tapi Puang Allah Ta'ala de' nelo mappitangngi alena. Sehingga napatalle alena ku seddie bulu, hancurui bulu'e, pingsan toi Nabi Musa. Maka kelebihanna Nabitta, iyaro Nabitta sebagai Nabi paccappureng, de' nengka nellaui melo mita Puangnge. Neke Puang Allah melo mappitangngi alena. Maka nalani Nabitta ri seddi onrong, iya kira-kira ko tallei koro onrongnge, de' nahancur li onrongnge, de' to napingsan Nabitta. Iyanahe narampe makkeda, "Iz yaghsha sidrata ma yaghsha," ketika Sidratil Muntaha diliputi oleh apa yang meliputinya. Aga naseng anre gurutta apa yang meliputi itu? Itulah cahaya Allah yang meliputinya. Diliputi bettuanna mega. Sementara onna ku lino, cedde kananomi nahancuru bulu'e. Tapi koro Sidratil Muntaha diliputi oleh cahaya, tapi ternyata de' nahancuru. Kemudian aga naseng, "Ma kadzabal fuadu ma ra'a," iyaro atinna Nabitta de' napabbellewi engkae nita, "ma zaghal basar wa ma tagha," de' to natallimbang, de' to namaleset. Aga maneng bettuanna ye? Aga bettuanna ye? Biasa tu yako maccaramaki pasariae, ada di depan orang-orang yang berwibawa. Bettutta beccu biasa, bettutta latihan. Meloki mitawi, de'ni rolle, terpaksa monrinna irita. Pallimbai pakkitae. Yare'ga ipatitti pakkitae. Nah, pakkitanna Nabitta, "Ma zaghal basar wa ma tagha," tidak melampaui dan juga tidak meleset. Hadirin dan hadirat, tadi saya katakan bahwa terjadi perbedaan pendapat ulama. Tapi kalau kita mengikuti ulama-ulama tasawuf, dia meyakini bahwa nitai mettui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mata kepalanya. Nasaba mage? Napaccuri maneng onnaro. Persoalan-persoalan gaib sebelumnya adalah didengarkan saja, maka untuk Nabitta melo mettui mancaji al-mar'iyat, perkara yang dilihat, suruga, neraka, malaikae, sampai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dan hadirat. Nappita akidana no sijangi, berarti ya kupikkinna sijatto 2 jam, akhlakna sijatto. Ipaco, artinya disingkat-singkat. Purani akidana onna. Mudah-mudahan onna pembahasangnge betul-betul naulle tongengngi tambaiwi teppe'ta dari iman menjadi kamalul iman, sempurna iman, sampai kepada hakikatul iman. Pertanyaannya selanjutnya, iyako Nabitta mar'iyat, ipitangngi perkara-perkara gaib, pertanyaanna, Apaka idi atanna yolle to rapi iyaro? Yolle to rapi iyaro? Jawabannya pasti de' nalolle rapi i. Tapi iya idi irapi e umma'na Nabi Muhammad adalah ka'annahu yara, seolah-olah nitai. Bedakangngi. Iyako Nabitta mar'iyat, naita. Iyako idi ka'annahu mar'iyat, seolah-olah irita. Inilah yang dimaksud dengan hakikatul iman. Riwayat onna Ibnu Haris mengatakan, seolah-olah uwite arasna puakku engke talle. Ka'anni, seolah-olah engkaka sibawa pendudukna suruga yang engka sedang bersenang-senang. Seolah-olah engkaka sibawa pendudukna neraka yang sedang disiksa. Bettuanna hakikat iman itu, iyako mabbicara surugaki, pada-pada mettoi ku iritai. Iyako mabbicara nerakaki, pada-pada mettoi ku iritai. Iyako mabbicara kubburuki, alam barzakh, pada-pada metto ku iritai. Iyako irapi iyaro, iyanaro riaseng hakikatul iman, kemudian iaseng al-kasyfu. Kasyfu to senna. Nabitta isengnge kasyfu terbuka, kasyfu terbuka. Nabitta kasyful ghuyub, tapi mar'iyat, naitai. Iya idi kasyful ghuyub, tersingkap perkara, perkara gaib, tapi seolah-olah iritai. Yawana cedde, yawana cedde. Iyatu sehingga makkeda Nabitta, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu." Sompe Puammu samanna yako engka ko mite, samannami. Nasaba de'to mulle mite pada mite Nabitta. De' mulle mite pada mite Nabitta atau mamarigi, samannami engka ko mite. Lalu, iyawana ro engka mupa, "Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Iyapa na iyako de' mulle seolah-olah engka ko mitai, yakino bawa makkeda nita ko Puang Allah Ta'ala. Iyawa iyaro, itellu tingka iya. Yakinni bawa makkeda nitaki Puang Allah Ta'ala tingka pemeriawa. Yase'na iyaro ka'annaka tarahu, seolah-olah engka ko mitai. Yase'na iyaro nita mettoni, tapi khusus Nabitta mi bawa iya. Ala kulli halin, ala ugi yolle rapi iyaro onna aro kasyfu, terbuka, tersingkap persoalan gaib, seolah-olah engkaki mitai, maka perlu toppi ipadecengi meraje'e. Ipadecengi meraje'e. Aga riaseng ipadecengi meraje'e? Iya pala maneng tu makkeda mi'raju ummati as-shalah. Na iya meraje'na ummatku iyanatu sempajangnge. Berarti pole kiamat adalah iza rasya wahtashara al-sina wa yuba'u dinu bil a'radi minad dunya. Iyako ipammateni sempajangnge, ipammateni sempajangnge, kemudian itarimani sogo'e, kemudian merajalela riasengnge persenihan, merajalela riasengnge pembunuhan, sehingga naseng Nabitta engka tu matu sewwa wettu mabbuno tauwe, de' nissengngi makkeda magi nakkebuno yanu, de' nissengngi. Iyaro matu yuno de' to nissengngi makkeda aga sebenarna ninuno. Artinya tanpa sebab, tanpa sebab. Tegi monro assabarenna, tegi monro asal-asalnya ro, assalenna ro masalae pole tega, pole yang pertama onna umitatis shalah, iyako ipammateni sempajangnge. Ipammate sempajangnge. Itulah sehingga sebenarnya bisa dikatakan de'na lengkap peringatan Isra Mi'raj e, de'na lengkap hikmana yako de' dibicara riasengnge sempajang. Makkekkuangnge engka penelitian. Penelitian membuktikan bahwa iyako Indonesia, ternyata anak muda iya engkae jagai sempajanna hanya 27%. Berarti iyako engka 100 anak muda, 27 anak muda betul-betulna jaga sempajanna. Kemudian secara keseluruhan, anak muda sibawa tomatoa, seluruhnya diteliti, ternyata yang engkae betul-betul jaga sempajanna hanya 10%. Bettuanna aga? Yako engka 100 selleng, berarti yang ke betul-betul jaga sempelanya hanya 10 mi bawang. Itu namanya 10%. Nah, sekarang kita mau meneliti. Siagaki sibola. Siagaki sibola, Bu? Siagaki sibola, Pak? Kemudian siaga tolo, ya, siaga sibola urane, siaga tolo masiji e massempajang, siaga to monro boleh sempajang. Kemudian ero monro boleh sama makkunrai umpamanya, siaga betul-betul najagai sempajanna, bettuanna najagai sempajanna, iyana pole wettunna massempajanni, betul-betul najagai, siaga mappakkuro siaga to de. Kuni bolata yolo iteliti. Kemudian, di seddie kampong, iyako majjuma'ki umpamanya, boleh jadi 10 saf. Lah iyako massempajang subuhki siaga saf. Paling-paling seddimi saf. Berarti lennye eppa e saf. Iyaro eppa e saf tegi lo ku bolana. Kira-kira yakinni massempajang maneng ku bolana ero? Yasengnge jagai sempajangnge ri sesena urane nalagi-lagiangngi ko masiji'e. Iyako de'na ko masiji'e berarti de'pa termasuk najagai. Berarti penelitian ini akan benar adanya. Berarti iyako makkuro matteru-teru, de'gaga perubahan matu, berarti iyanaro yaseng ipammateni sempajangnge. Iyako ipammateni sempajangnge, maka kemungkaran-kemungkaran akan merajalela. Nasaba makkeda mettutu Puangnge, "Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar." Iyatu sempajangnge mencegah dari perbuatan maksiat dan mungkar. Berarti usahana iblis yang paling besar, usahana iblis ye. Pekkugi carana iyaro umma sellengnge to mateppe'e de nassempajang yolo, ero pokokna ro. Koro monro pokokna. Iyako ipammate sempajang, malemma mani sesae, malemma mani suro menung, malemma mani suro mappangaddi, malemma mani suro menno, pokokna iyaro yang pertama. Padahal iyako ibaca haddese'e, aga naseng Nabitta, "Man hafadha alaiha," nigi-nigi jagai sempajanna, "kana lahu burhanan wa nura wa najatan yaumal qiyamah." Nigi-nigi jagai sempajanna, maka mancaji tu matu cahaya, mencaji bukti to mateppe'e, bukti bahwa dia beriman, wa najatan yaumal qiyamah, kemudian nanti keselamatan pada hari kiamat. Wa man lam yuhafidh alaiha, na nigi-nigi de' najagaiwi, falaisa lahu nurun, de'gaga cahayana, wala burhanun, de'toga tanda-tanda teppe'na, de'gaga tanda-tanda teppe' iye, pada de' najagai sempajanna, wala najatun, nappa de'togaga asalamakeng ri sesena, wa yuhsyaru yaumal qiyamah, kemudian ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala matti, ipaddeppungiwi ku padang mahsyar bersama Fir'aun, ipasibawai Fir'aun, wa Haman, ipasibawai Haman, wa Karun, ipasibawai Karun, wa Ubayy bin Khalaf, ipasibawa toi sibawa Ubayy bin Khalaf. Sama Bu, Fir'aun raja yang kafir. Ini semua Haman orang pintar, pejabat yang kafir. Ini semua Karun, Karun orang kaya yang kafir. Berarti yako engka tau de' nassempajang gara-gara jabatanna, ipasibawa Fir'aun. Yako engka tau macca, pejabat de' nassempajang gara-gara jabatanna, ipasibawai matu Haman. Engka tau sogi de' nassempajang, maka ipasibawai matu Karun. Kemudian yang keempat ada namanya Ubayy bin Khalaf. Iyaro Ubayy bin Khalaf termasuk iyanaro satu-satunya orang kafir yang dibunuh oleh Rasulullah. Yaitu Nabitta malewa macce mapperang, tapi seddi bawa to nuno. Napertahankan mi alena. Nah, nadolongi mi bawang kapere, tapi iya nuno seddi mi bawang. Ubayy bin Khalaf. Iya de'e najaga sempajanna, ipasibawa manengngi matu toko-toko kafir. La najata, tidak ada keselamatan. Hadirin dan hadirat, de' wisseng makkeda iya'mi karasakan, watanni passempajang nana'e. Tapi itu kewajiban. Makkeda Nabitta, "Muru auladakum bisolati wa hiya ibnu sab'a sinin," parentangngi anakmu massempajang ku narapi umur 7 taung. Aga bettuanna iye? Bu, Iyako engka anak 7 taung de' nassempajang, madosa ga? De' namadosa, nasaba de' naballega. De' naballega. Tapi iyako engka anak de' nassempajang, kemudian ambo'na de' nababbai, berarti madosa ambo'na, nasaba ballegani ambo'na. Ipahang? Makanya Nabitta parentangngi anakmu massempajang, iyako narapini umur 7 taung. Iyako narapini 10 taung, babbarengngi. Iyako 10 taung anana'e de'pa naballega, iyako de' nassempajang de' namadosa. Tapi iyako engka anana 10 taung de' nassempajang, kemudian ambo'na de' nababbai, berarti ambo'na madosa. Nasaba ambo'na ballegani, nakawajibang iyaro. Makanya sebenarnya ipudangngi ro ana'e, makkeda ubabbako na, nasaba kewajibakku. Appanna 10 taung na de' massempajang, de' ubabbako, pasti matu iya icalla ku Puang Allah Ta'ala. Nasaba kewajibakku de' ujamai. Ikuro monri pahami. Engka seddi makkunrai makkutani ku Imam Asy-Syaikh Ali Al-Maliki, makkeda, "Imam, pekkugi carana ulle passempajang anakku? Dio watanna, iyako subuh teddu, ikura tuddu matinro sipengeng." Makkeda Imam Syekh Ali Al-Maliki, makkedai, "Utaneko gare, kira-kira iyako maseddikko ko subuh massempajang, engka anakmu matinro, tapi kemudian mallumpai kamarana, terbakari. Kira-kira muitai-tega anakmu?" Makkeda, "De', pasti uteddu, pasti umoto." Makkedai, "Magani iyako de' nelo mo, pasti uassalenreng daripada nanre api." Makkedai Syekh Ali Al-Maliki, "Makkutoni tu, iyako mujagai anakmu pole ku apinna lino, iyako nanre api mateni, selesaini persoalan." Lebbireppa parellunna mujagai anakmu pole ku apinna neraka. Maka iyako mallumpe kamara'na anakmu, muteddui sarekkuammengngi moto gatti, de' nelo moto massarenrengi, maka pakkutoro iyako muteddu na de' nelo moto assarenrengiwi. Pokokna kokkongi aga lo ku WC, kokkong lo ko bandia. Cuma engka mania jamaah mette makkeda, "Mawata Ustaz, nasaba amma'na de' to nassempajang." Babba toi. Makkeda si amma'na, "Mawata Ustaz, Pak, bapakna de' to nassempajang." Aja babba, de' to dibabba lakkaitta. Pudangngi ambo'na, ko kempe ambo'na. Iyako de'ga ambo'na, pudangngi kepala desa. Makkeda lakkaikku, nasaba alena bertanggung jawab untuk pengajariwi. Atau iyako engka selessurenna, pudangngi selessurenna. Iyako engka anurena, pudangngi anurena. Nah, iye betul-betul mancaji persoalan. Iyako idi tomatoanna de' to nijagai, bagaimanalah anak-anak kita. Oleh karena itu, tapi saya yakin, yang ke maddoja makkekkuangnge, mangkalinga ceramah Isra Mi'raj, ijagai mani sempajatta, tinggal anakta iye. Tinggal anakta. Hadirin dan hadirat, semakin ke belakang, pede' mega godaan. Pede' mega godaan. Iyaro belo-belona lino malampe sebelah situ, wale kesimpulan, belo-belona lino akan semakin maju. Apakah HP, apakah mobil, apakah kendaraan atau makanan, semuanya akan maju. Dan barang siapa yang tidak dirahmati oleh Allah, maka akan tertipu dengan kehidupan dunia ini. Maka salah satu yang bisa dirahmati adalah dengan menjaga sholat anakta. Engka biasa makkutanangi makkeda, "Pekkugi carana Ustaz kendalikan anak-anak e pole ku godaanna lino?" Makkekkuangnge jangankan anak e, idi lagi tomatoae. Idi lagi tomatoae terkadang de' naulle tahangngi aleta pole ku pengguna HP. Di dalam satu rumah tangga nasengngi Ustaz Doktor Kamaruddin pada mattanding ma-HP, ambo'na ma-HP to, emma'na ma-HP to, anakna ma-HP to. Dan lebih parah lagi ko ambo'na teteng HP kemudian main judi online. Judi online, bettuanna pake HP judi. Kemudian anakna main game online. Kemudian emma'na belanja online. Pokokna pada-pada maneng, sibuk maneng. Pekkugi kira-kira makkekkuangnge, pekkekkuangnge. Magani kira-kira 10 tahun, 20 akan datang. 10 tahun, 20 tahun akan datang. De'gaga usaha kecuali padecengi sempajanna anakta. Makkuje bawa Bu, makku Bapak, taddampengengnga. Mega biasa maddareke makkeda, makkeda anak susah isuro, isuro mabbissa penni de' tu nelo, isuro massessa de' tu nelo, isuro mabbaca de' tu nelo, HP meni HP, HP. Aja ni mega disuruangi, sempajanna bawang. Insya Allah yako makanja sempajanna, malemma tu mabbissa penne, malemma tu massessae, dan lain sebagainya. Iyami terkadang ini bermasalahki nasaba magai, ibabbai de' nabissa penne, ibabbai nasaba de' nelo massessa dan lain sebagainya. Tapi de' nengka dibabbareng nasaba massempajang. Pada iya pokok yolo e. Insya Allah iya ko makanja e sempajanna, narasakanni matu nikmat rohani, narasakanni matu nikmat rohani, de'na tu naladde terpengaruh pole ku nikmat-nikmatna lino. Pada muto sebenarnya idi tomatoae. Idi tomatoae, iya ku irasakanni nikmatna ro sempajangnge, nikmatna ro sikkiri'e, maka insya Allah, iya inikmati tong malino tapi de'na ladde dikina parun. De'na pataga, de'na patakpiling-pilingi. Hadirin dan hadirat, banyak sebenarnya yang ingin kita sampaikan, tapi kita dibatasi oleh waktu. Oleh karena itu, iyanahe wala siparengngerangnge ilalenna hikmah Isra Mi'raj pada malam ini. Mudah-mudahan iman yang kita miliki bisa lebih meningkat kepada kesempurnaan iman, bukan hanya sampai di situ, tapi sampai kepada hakikatul iman. Yasengnge hakikatul iman, iya ko mabbicara gaikki, bukan hanya sekadar irisseng, tapi irasakan metto. Pada-padanna metto irita, irasakan pada-padanna metto irita. Mabbicara Puang Allah Ta'ala ki pada-padanna irita, mabbicara suruga ki pada-padanna irita. Samanna, samanna irita, ka'anna, ka'anna, istilahnya ka'anna, ka'anna, ka'anna. Hadirin dan hadirat, ditutup nasaba Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا منان يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، يا فرد يا وتر يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اجعلنا مقيمي الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. اللهم اجعلنا مقيمي الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اجعل لنا من لدنك وليا، واجعل لنا من لدنك نصيرا، واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم إنا نسألك شكر نعمة وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك قلبا يقينا ولسانا صادقا. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك ما تعلم إنك أنت العلام الغيوب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Itulah tadi ceramah agama dari Al Ustaz Al Mukarram Anre Gurutta Doktor Haji Muzakir, S.Ag., M.A. Kepada beliau kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga apa yang beliau sampaikan bisa kita pahami dan bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Amin. Allahumma amin. Hadirin yang kami hormati, dengan usainya ceramah agama dan pembacaan doa, maka berakhir pula acara kita pada malam hari ini. Oleh karenanya, marilah kita tutup bersama dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kami selaku pembawa acara memohon maaf atas segala kekurangan dan terima kasih atas segala perhatian. Akhir kata, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.